Abantu barikurenga 70 abaarugirweho emikono yaabo omu miringo etarikushushana nibo baatunga obuheereza obw'emikono y'ekijungu kuruga omu kitongore ekya Elpis. Nyowe nkafunaho obuzibu n'omushaija, omushaija yantema. Emirimo yangye obumwe mbaire ntakugikora gye mbaire nintambura ninyetiina, nyowe ninkora omu hoteeri, kiba ninsavinga emere mbwenu mpurira ntakwekunda. Kwonka hati ninza kuba nimbaheereza otaine nshonga. I've been facing so many problems with my left hand, especially in washing, cooking, cleaning the house. But now I've just been helped. I've learned how to use the machine. Kare ninteekateeka ogu omukono ogu bampa naninka omu practical ya nk'eya biology ninga chemistry, nimbaasa kare kukunyamba omu kuhodinga nka za test book. Habaho n'okubeegyesa oku baine kukoresa emikono egi. Twine uhuru y'okugaba emikono abantu abaruzingire emikono kuruga omu accident, abamwe nibagishara ahabwa kansa ninga endwara ezindi. Mbwenu twineho abantu barikuhika nka 70. Niinyenda kukwatanisa na beneficiaries, more especially abariyo nibatunga emikono n'amaguru, kandi ndikwenda kusiima munonga aba Elpis ahabw'okuba nibo ba mobilizers, service providers. Gashakwa Timothy Mushabe.